Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Minä olen endiselt Allar Veelmaa. Tänases videotunnis me lahendame ühe ülesande 2016. aasta riigieksamilt. Võite panna video pausi peale ja proovida nii palju teha ise, kui suudate, siis kontrollida. Meil on, näete, 10 punkti ülesanne, kõigepealt antud üks funktsioon, kuubfunktsioon. Nüüd tuletame meelde, kuidas sellise kuubfunktsiooni graafik võiks paikneda juhul, kui x-i kuubi ees on negatiivne arv. Nii et seda tasuks nagu meeles pidada, et kui x läheb väga suureks, siis selle funktsiooni väärtused lähevad väga, väga negatiivseks. Ja, nii et ühesõnaga jätame selle meelde. Nüüd funktsiooni kasvamisvahemiku küsitakse. No loomulikult paneme siis funktsiooni kõigepealt kirja. See on meil siin tehtud ja nüüd märgime siis üles, et kui me otsime kasvamisvahemikku või vahemikke, siis me peame lahendama võrratuse. Tuletis on positiivne. Võtame tuletise. Tuletis on võetud. Nüüd tekib ju ruutvõrratus. Tegelikult ma lahendan kõigepealt ära ruutvõrrandi. Leian selle võrrandi lahendid. Ruutvõrrand. Ruutvõrrandil on alati kaks lahendit. Ma mõnikord ütlen nii, et isegi siis, kui need kahte lahendit ei ole, on ikka kaks lahendit. No, sel juhul on nad kaas kompleksarvulised. Nii, aga see pole hetkel tähtis. Igal juhul sellel võrrandil on täiesti reaalarvused lahendid olemas, 0 ja 2. Ja nüüd selle võrratuse lahendi hulga siis. Ma leian loomulikult siit abijooniselt, me tegelikult ju lahendame intervallmeetodiga seda ruutvõrratust. Nii et näete, see ruutvõrratus on ära lahendatud. Paraboola vaneb alla poole, kuna x-i ruudu ees on ju miinus 3. Ja näete, vaatame, kasvamise vahemikke pidi tulema 1 ja nii neid ongi 1. Ja kahanemise vahemik on 2, aga no neid me igas keegi siin ei küsi. Paneme kirja vastuse. Funktsioon on kasvav vahemikus 0-st 2-ni. Nüüd küsitakse siis miinimumpunkti. No punkt, see tähendab seda, et temal on kaks koordinaati. Kõigepealt vaadake, kahaneb. Näete, kahanemine läheb üle kohal 0 kasvamiseks, järelikult seal on miinimum koht. Ja kohal 2 läheb kasvamine üle kahanemiseks, seal on maksimum koht. See meid jällegi ei huvita. Nii, kuna me tahame miinimumpunkti, siis x miinimum on olemas, arvutame y miinimumi. See on siis funktsiooni väärtus kohal x miinimum. Nii et me paneme esialgsesse funktsiooni x-i asemele 0 ja me saime, et see miinimumpunkt on koordinaatidega 0 ja 2. 0 on siis miinimumkoht ja 2 on siis selle funktsiooni miinimum. Ja kolmas punkt, puutuja. Puutuja võrrand tuleb alati kirja panna, kui on selline ülesanne. Et mitte ei tekita mingit ime sirgeteid ja kust tulnud andmetega, vaid paneme kirja puutuja võrrandi. Ja see on valem. Funktsioon oli meil antud, näete sinne kuubfunktsioon. Nüüd x0, ehk see koht, x-i väärtus, kus on puutuja tõmmatud, on olemas. Nii et me peame siis välja arvutama y0 ja funktsiooni tuletise kohal x0. Arvutame y0. Kui x0 on miinus 1, siis asendame x-i loomulikult miinus 1-ga ja saame, et y0 on 6. Nüüd tuletis. Ja tuletise väärtus kohal miinus 1. Nüüd on meil kõik komponentid selleks olemas, et see puutuja võrrand siis korralikult kirja panna. Näete, y-y0, aga y0 on meil 6, nii et y-6, miinus 9, see on funktsiooni tuletise väärtus kohal miinus 1, ja x-x0, aga no see x0 see miinusega järelikult tuleb siia pluss. Avame sulud ja koondame sarnased liikmed. Ja saame siis selle puutuja võrrandi, y on miinus 9, x-i miinus 3. Me oleme selle ülesande lahendanud kõik
komponentid ehk need alaülesanded on ära lahendatud ja paneme kirja vastuse. Kasvamisvahemik 0-st 2-ni. Miinimumpunkt on koordinaatidega 0 ja 2 ja joonepuutuja võrrandkohal miinus 1, siis on miinus 9x-i miinus 3. Sellega oleme me siis 2016. aasta riigieksami ülesanded lahendanud ja kohtume juba järgmistes videotundides. Kõike head teile!